Hayman ağa, yaran ağırdır. Bu halinle toya gelmeyesin. Biz varız evelallah. Ertuğrul Bey'imizi yalnız komayız. Değil oğlumu. Obamdan bir erimi bile böyle bir günde yalnız komam. Bu bana yakışmaz. Sizleri bir mesele hakkında rızanızı almak için buraya çağırdım. İçinizde Ertuğrul Bey'in böyle bir hainlik yaptığına inanan var mıdır? Son kez sorarım. Var mıdır? Ertuğrul Bey olmasaydı, sizin basiretiniz ve Gündoğdu Bey'imizin çabaları olmasaydı, bugün kayı boyu diye bir boy olmazdı Hayman ağa. Süleyman Şah'ımızın yeri her zaman ayrıdır. Lakin siz de onun vekaletini hakkıyla taşıdınız. Allah sizden ve evlatlarınızdan razı olsun. Biz de elbet sizden oluruz. Eyvallah. Aksini düşünen yoksa, sizlerden bize atılan bu iftiraya karşı alacağımız tedbirlerde tam bir itaat isterim. Ölene kadar size bağlıyız Hayman'a. Ben de. Ben de. Adalet için ne gerekiyorsa yapın Hayman ağa. Sonuna kadar sizinleyiz. Her şey hazır beyim. Ertuğrul Bey'imizi kuruda kuşa yem etmeyeceğiz. Beyler, Onların da rızası vardır. Ertuğrul'un alpleri seni beklemekte. Onları gizlice obaya sokacaksın. Kuşgözü tepesinin eteğinde beklerler. Emredersin beyim. Gündoğdu Bey. Havaya uğursuz bir gam çökmüştür Gündoğdu Bey'im. Bu beni korkutur. Herkesin tek bir istediği vardır. Adalet. Bugün sadece adalet çıkacak Korkut Bey'in otağından. Bana güvenmeni isterim. Korkut Bey'in evlat acısına da ahalinin intikam naralarına da teslim olmayacağım. Dün gece neden geldin benim yanıma? Allah'a dua ederim ki Ertuğrul'un masum olduğu çıksın ortaya. Lakin ola ki idam kararı vermek mecburiyetinde kalırsam neler olacağından çekinirim. Dediğim gibi beyim, herkesin tek bir isteği vardır. Adalet. İsyana kalkışmayasın Gündoğdu. Ola ki böyle bir şeye kalkışırsan her şey daha kötüye gider. Senin topladığın bu toyda ola ki beyler adaletten şaşarsa Oğuz'un kolları bir bir kırılır. Göğsünü Anadolu'ya yaslamış Selçuklu da